Hi, kardom kadokave aphanta, pini abangke nelitum arit sok-e lo, lasi nanglitum sitame nanglangdun non. Lapu abangke neli lo jo, la nelitum arit si neta sok-e dunlo, anpar abangke neli ta sok-e lo lo jo. Diphu pen kevang si hedi, pini abangke sok nangke dunlo, non abangke sok-e tang-et pen hem chevang lo jo, lapu hedi sidha lo, dum dam nangji non abangke. Anpar abangke neli lo jo, lapu ta neli lo, anpar abangke kimi nangpaklang atum ta sok-e kesuti lo, anpar abangke non abangke langroi alongsi kengching roi po, lapu ke Dengmirso lo, Dengmirso ta sok-e dun tang jo, apisar atum arit apen nangkacham-et lo jo, langtha, apen ta kethe. Lapu dothulang, lapu abangke nete nelitum kengching roi lok lo jo, anpar ke Dengmirso ke kengching roi tang-et neli long nangkangni dun. Si pini ke anvetlo, bye bye sophanta. Anpar ke lapu abangke neli lo jo, neli ta hem chedampo pulo sok-e tang-et lo, lasi pini.